Anong dapihita naman nabay? Langsung mah. Jadi songo ni mare janong buruh di sok kami. Songo dalan pasu-pasu na naik si patahoton nami. Tuhamu poparan ni bere nami di son. Molo tung hukurahok kay penon. Molo tung narong kumurang radi do pe hami tong. Jadi atar songonom man yan parpeak na nabuhi dalan ni pasu-pasu si patahoton nami. Tuhamu poparan ni bere nami di son. Gabi tulang. 5 Mei tu pinopar na tuton anak tu 2 itu teh tolu boru ba 5 sama nasida sada mayan notong tu pahopu si anak sada tu pahopu si boru raton ulos si torok labu ulos pakorasi mahami tu akta pinopar ni amanamion berenamio torna mengiton baidang mama godang naho partusi. Mangihuk mangusia mang boruh pahopu si Oh, lu anak. tulang. Songon namang udah putohon. Baidang mama godang na hobar tu si nang mabain ulus sami itu akabere nami saluhu na disosong nang tu pahopu. Baidang mang magodang na hobar tu si. Iya. Iya. Oke. Oh, lihat tuh, lihat tuh. Idu dengan na idulina na yang pasahaton ulus torok rabu hami tu aka ibebere nami di son songon nang tu bere nami na pardonga tu baidang ma gobar godang na hobar tu sih lihat tuh kamu lihat kamu di molo tu ngarong dope nahurang di rohamu radi dope hami Boha, anong dope na hurang dihita, bo na asuton, na marhamaranggi, boru. naulio baik tu godang nai songon ni mai do Ate matutu ipunguan pahabuk ni roha. Dison rodo hami sian boru bere bebere ni matupang nadoho do hami turut berduka cita ima dina parmoding ni opung parelon.
Jadi tung songoni pe hami parona mi toro sopiga boru ni hamu si matupang balas maro hamuna. Nang songoni mahamu ka periben nami pe na udah potok kami di son. Oti iso sadia na boy terpapungu hami imana turu berduka cita do hami boru bere ni si matupang na adong di tangga rubeon. Tung songoni pe opung parel boru parronami las maroham. Saya itu hatta mana masu-masu. Saya tibu mata rapul rohani hita ganu di parmoding ni pariban ni baon. Matutuinong nami. Nangoni majo hata na boy terpator las hami boru bere ni si matupang mau liate ma. Godang nai asa isalapami keluarga nami on saluhna. Mangintak ka boru. Bere, ini bere. Kamu mah hatat. Mau nganakingan. Ba songonima ulus nan nga sa tami to hamuna ba say makorasi ma aka sangap ni debata to hamuna aka amang boro nami le nami do bere nami sudena na adong dison Matututulang. na uli nung nga siya di pasahat amang burkot to hami na burjo do amang burkon sude hami di ado pido aka aha ulon nami jadi nadenggan na di bahin niya mang borok to hami se manupa maaka nadenggan do na uli to hamu na Matutu. malate Jadi tung songoni pe nah pasahat tami songon boras pir nakingan say pirma todimu tupakon ni hatta pasu-pasuon ni hatta Matutu na tulang. oti pe boras piri pasu-pasin ni Tuhan may marlipak gada songoni manang ulos si torok rabu torok mapinoparmu songot torok ni rabu ni ulosi jala gajang mabaritamu barita horas barita nadenggan songon ulos nagajangi jadi tung tipis pei nabuy pasahat tami hapal mapinasuna dihamu akka geleng nami saluhut na batung songoni pe hata saotik natar pasahat iba balas marohamuna mangulo si bada mangulo si tod di mei dihamu tupakon ni tuhatta de bata Gabi jala horas na tulang. alay tong do pe ulak kono ko hatakos sa halinari songoni do na tua pilo-pilo badungdung main na tu pilo-pilo na jagar say manalungod diak kabako ni dako sude pinopar ni naboru na hinan ro na mana jagar Matutu. ima songon panipuli dihamu akka pargelengon nami mauliate ma Romuna hami pe iana komuna rodo hami marsoba jari-jari 10 pa 10 sada usima jujung songon ni dok ni na tua-tua dang sudah pudung nang sosako jadi padia dang sudah uhum soba kula hula nang si baenon sosadia asamar barisma aka tulang nami saluhu na do aka na tulang nami si do boti mami ina nang marsoba mami tua ka tulang nami obay mamusi na hobartu si dapot to mama ho
hami songoni maratulang tung songoni pe dalan nami marsoba ujung Tuhamu sotong manarita todimu tung manarita pe badam muna makoro paso-paso may di hami akka pinupus ni todimon dang naholit manang natois nami akaw pung dolio pung boru na ido pe tarpatupa gogo nami sido boti mahami Tuhamuna saluhu na akaw pung nami o pung boru o pung doli dohot akka pariban nami mauliate ma upasahat tami songon na pinukani pubus ni todimi dang nahulit manang natuis nami dang namargabus sami tokkamay na tulang di berkodo hami na sailaon jadi las marohani na tulakku do akatulakku sido buti mahami aka pinupus ni todim mauliate ma do hatam aparadoli lang asik ko ya sonang naka namar hula-hula namar boru ni buah tio ma binatu panu hata bay mamang si tio la dapat pematuasa hata Jadi di hita teh nama partikiam muse tu hula-hula pamupus na inggolan. Di persari meton nilai namion ba iraku jumole biasa tai majolo ba boraspir dot emin berludu kan biasa tai majoi gabe rajan rajan yang baru nami gabe caro pas bae majo nau par hosi amang par bisut nami asai biasa bajarin namion portiro
boru nami, lalo pasaton nami, ulos pasu-pasu, hu geleng nami, manang hubere nami, do ito nami. Oh, Dua ulos, paro. satabi do raja na hula-hula. On wang satyo siya borumu na do, ma. Siapa di? Eh? Siapa? Ah. Sabar betul. Siapa di? Maksud tu jolo sahati baru sapa satamu. Ada Jolo- kamu mapartikian itu borumu. Ade. Daun? Ba, jolo sa do, jolo pada lo nami do ulos nami Oh, so. ido? Mola tema satabi makatulang, Raja. Inaroha dihamu bonasuk tabiahan. Jolo selesai masih pulsian hula-hula nami. gabi Neng jalo gula oras, cirega gabi. nasake besatu amen no kaperkelkon na Ah, mola gabi tema. jalo oras. Jalo horas. Bam ngado surata, Oh, jubol lo, lo. pasatami ulos itu rabo perhita ni pas-pason. Oh, lo. Ba, ba magarade may tada. Dua ulos so. Setahu yang burungmu. Oh, lo. Jadi ulalang na udan hari-hari aja na udari. Tapos ada ben na ulas kami. Nok sahat sa di matusong sa ni tujung di botokon. 10 mas pada na sonari ang buru. Mang natu dia pe awu pa napasahat to mano tamang napiga ba kaberki. Pado. Nga. Tapos sama ni madi hamong berenami. Roham yak ketulangmu ison pasat ulos toro rabu. Ba. Molohami sa tulangmu do kono nami do pilo-pilo na madungdung pilo-pilo na. Saya madang dungdung saya ro madang jakar. Ale adong masih pangidon nami hutu ani. Balgay na tiang ni rumah balga tiang ni sobo. Di hamu berenami sude. Gajang umur layon, unggajang mau umur ni hamon aku na poso. So ni mah atari sisul wap. Pasataw maulo si. Amang parmusin namin sa katulog sulo hula na ibay musin na obartusi. Papua anak. Oh, lo. Sadia ulo semesa nami tu amuna. Ang baru nami. Saya gorang mapi ngasuna. Baik sana. Ya, parmusin. Tarsoni bar majo partikiono du baru nami. Satabi tulang da, jole sikojo tulang da, tulang sinurat. Kupasatan non du baru nami. Ah, satabi dihamu Raja, Raja Nenggolan. Alasan hita na bertungku Raja na bodari. Di tohonan si 10 nang pinasahak muna. Ay, wahalo pe adong berdalan holong maeng nahira. Beraspir warna asale kamu pertikit Tuhan gimuna. Tasong ni batulang. Tasong ni mak. Mau date madihamu. Nauro di si songonon. Hataon perjolo do boru bere ibebere nenggolan asa tu boru bere ibebere srekar. Nasara do sa perdanan alai sian si nenggolan baca perjolo boru bere ibebere. Unang arong do natinggal namu. Nga sada ma. Adong dope. Adik peso songoni torop nami herati dodohommu manang akangmu rohami di soon ba
marpamuati maroham. Las maroham artinya margogo maho posrohan nami pergogon ni Tuhan doho jalatong dosian hata ni Tuhan pasaton nami tuakang hata nami sautik songonang gim pasahat madalamu tu Jehovah jala haposi ibana asa ibana namar ngaradoti jadi songoni kita bayak ka apara nami periban nami narong di tahun du pasatay mak Kami do dalam nami mengrupi hamuna Gabi jala horas pariban. ina berpariban atulah songod dia penuh hatan ina tutur mandokon otik ina sipirnito di si supon godang ida jormak si butong-butong otik susah dia lo nabuy terpasat tami itu balas marhamuna songod ini suara sian hami baru bebere sian rombongan nenggul siregar molat ya mak Gabi jala horas pariban. Gabe mak gabe. Tu bonasut ima songon pengurupan nami bae maco na umbar musik natesi Mang maru. Arong debe hata dar konam muna. Mengabuli ka? Asko. Maulate marita sa luhut. Payan pagabe natina botabuan. Ari ni hita do gabe na marhula-hula baru ala-ala marsipahuloloan. Perhitian ni paso-paso tikyon na marsipahuluan do hita ria aja na budari. Tasyonek kamong baru teh. Gabi jala horas. Jadi maulate mari kamu. Kami di son jongjong siat tulang naru marga sinurat. Ima hula-hula ni hula-hulamu marga nanggulan. Gabi itulah. Songon narade doho persidohot marhabu neroha di perujung ni natorasmu hina holongan neroha menaun. Jadi sono buat kami perhatian nami makatai dodohot tamu. Tuluma ulus nama rabu idolus nerohatta. Gabi itulah. Jadi habiahanna tu anak na dua sada marina sida tu boru na tolu sada marina sida molo na sadanai hamu mapahotton ingananna sangoni mami bae ba nau perkusi asih pasah tami ulus nagasangon.
si matua nami margalenggolan do tulang nami tulang rorobot sinurat dihasa daun ni rohamuna nalau pasato pasu-pasu tuhami asa totong marsada ma daging nang todita tu pahon itu atas ya tu nang mangihut marbaris ma rajai soni do ina tua-tua dang sudah purung nang sosako jadi balia dang sudah nang papenan nami sosadia Roma hami marsoba tua dopan ni hula-hulai itu adopan ni hula-hula nami bae mamusi na hopartusi. Matuah dohot tamu akapariban nami tung soni pe sobani uhum nami mardopok kamu saluhuna suang soni nang tulang nami sinurat dang nahulit manang natuis nami akatulang akasimatuah akapariban martami yang mahmud wa matta nomor 2 de bata asa jupang ditikina udeng kasiani benon nami mardopok kamu saluhuna hula-hula nami pariban nami do tulang nami marga sinurat sido boti mahami siabona hasuton mauliatema ang baru. Wasatan. Dapoto nama. Padiangan bonaniari si marsoit boleh kami mempertikiat tuhamu akatulang sahali songoni ma dihamu amang boru nami
Gabi tulang. Ala adong do. Diboan akan atulangmu boraspir. Idok rohanami jolahu pasahat tami may asama katay hita. Tarsongoni Gabi tulang, gabi. Tarsongoni ma dihamu bawa sapasat tamun no boraspiri. Songoni ma dihamu permusik nami. Baik damang majo godang naho bartusi. Sopiga kami kerajaan yang baru las marohamu. Matutu. Suang songonima. Boras pinyar nabi nuan ya kana tulang muna. Molo petung susaria kai amang baru. Basai martang yang mahamutu debata. Anggiat tujulan narion. Boy lamu gumodang bonan nabi boras spiritu hamu. Asa dohon nami ma songopat dohan ni nama tuai. Pirma poki bahul-bahul ma pasamotan. Pirma tadimuna saluhu na amang baru nami habihan luju-luju manang pangomongan. Matu sidok boti majomang baru hatani boraspir. Gabi. Jadi songoni manang tuhamu geleng nami joloh pasah tami majo naka hobar asaulet tuhamu naka partikian. Jadi songoni ma akaraja amang baru. Gabi. Tulang. Ihatat tanah burari dos nirohatta di Tungguraja. Tolu do ulos sitorok rabunan yang sepatahan nami sian tulang sebona tulang pedangan. Oh lo tulang. Baidok rohanami ya kamang boru mengarade mahamu si tulu halaki. Tarsongonima pangiduan nami tuhamu amang boru nami habiahan jalhamu ma mangguari. Pio nama dungdung ma tu pio no jagar. Saya masak kamu nalunguna kamang boru nami habiahan. Saya Roma akan jagar. Matutu. Botima pasahat. Amang permusik nami, baim majo amang musik naho bartusi. Terpas hatami ulos nang hata-hatai sinabudari. Jadi songonima tuhamu hata-hama prah. Jadi mau latih mak di abang nami songon bona tulang lima jangan dan diarahon namin mai kamang boru maritio nala sedu surat dari Tungguraja molo ulus tohonani lan itu dudo nabui terpasahan tami. Oh lo. Alai mangi hudo hami muse sen hang gini bangon. Ima pinoparnya putas pinoparnya punam sere zonang. Molo pedi bega seperti kianon. Nah ola boras pirna terbuk kami. Las marwani beda muras sang todimuna song padok nama tua. Pirpoki berbau pasalongan. Pirima todimuna lujur zuma jolon akan ang matutu. Songonima hata parpudi sian hami bona tulang muna. Habiahan. Gabi. Mulai siya na julu huboto hami do pak geling ni padyangat do hami do damang naong gustang dia dupat dari son. Jadi alanay
Diso diharoroni rajai. Ima naki perhutala nabi nuaton ni raja padyangan doho ahanggina saluna ditogiho do ham saluna buru bere bere. Dison adong upapungu hami sautik. Songom mangrupi tangam muna. Tungso sadia peon. Las semarahamu raja habiakan. Songon hidup bereng matorok nami dihitak kana mar peribet sudah pinopar ni barutala uputta padyangan ni asa di soma upatunu hamil las loro ami tungso sadia peon akalai nami suhu nami las marwamu nama jalon gabi asa hudoko kami ma songo padokan ni nama tua di bagas tikyon las rohanami dinaung mangkalar adat tamuna di parsari matuaon nilayon alanai huberek kami dang sobosar hamuna atau tong hamuna di bagas kabuk ni roha nang penang loja hamu dia akan mangurur supaya betul lah namion. Saya masih monang dohonon nami hati ni nama tua asa topak di sima lungu menei persubanan di sima mora di budi nilayon. Saya mahamu daun lungun saya dapuk ma akan tubuh silas ni roha si monang ma permusik asa di pasahat. Inang namion nak kelas nari hama ijalak kami na sida bajo musik na nau partusi. dang sudah purung nang sosako jadi palia dang sudah uhum nang pabaena sosadia hita suton rade siap amang permusi namin sotagi dihita da rombongan tabereng do nakaning naong adong do paraturan di hutaton rajo mata pajolo hita di pudi sisada sangat do hita do hasukuton ujolo mamu akasukut nanang marsoba mahami amang permusi namin dahil mamusi na partusi dapoton ya maju
matubotean di pudian ni lain namion saha mai tamangulu saha manang tupang gabian matutu songonima hata pangapuon manang hata parpudi sidono nami tu hamu amang murna merabia malati mamang baru bunga siko biya katulang ungabe amang parmusi nami ni buah ay tio mabina tu panuhatan bay mas tio las pado mutu hasatan dapat tu mama Pasatami yung partikian nasa mga rade mga hula-hula namin na marhamaranggi si Hotang, si Bolon. Siya pa doon pinasida, hupagidok kami mamse tu hula-hula na Martino Dohon, si Haloho, si Hotang, manulang si Nurat. Hula-hula na Martino Dohon, si Haloho, si Hotang, si manulang, si Naga. Prospir nami, dohon na barna binuan ni baru nami ibebere nami bay mana baratusi serta dapat pema nama buon ma mengatur Jadi si hasahatan nak natuluon sadamon tu anak persanggoman mak maju masih samprin salek. Tapi jo ulus terok rabu. Bay maju na paratusi. Dapat to mamang. Lihat tuh sehari. Baru kembali ke sama. Aja song lima di bok kami songon perhitian situr rabu ima dihamu bolo amat dok tu itok ko masada gabe jal horas tu pahopo pangwari masada
tutubu nilai omba persanggawa ma anak dok boru. Sebetulnya nang siados ni rohamu na do salu na akan na martine do konon. Alanima donon nami ma hatana pas tui botoku kejang uluson trop nang rabuna. Kejang ma umurnya kay botokku tuakar ni namang hiton jala torok ma akatotong Ma tutu molo petung si monang lupa saat tamin besatikyo di hamun sa salu na diak kay botokku diak kalay ko kamang borku las marohamun ate. Ma tutu Amang pergol si asa walte kami jo perhitian ni dalam ni pasu tak kay boton namin ban na jo godang na pastu si. Huguari hami, hola no puhan na do. Baru na dua nai hamuma amang baru patureo. So ni upasa donokku balitang mapagabe na sinabotabuan arimu magabe molodos rohamu marsio. Sino mona apehon. Iba iparkibot na bababa asa asumang. Jadi bolo songor siak kami hula-hula muna marga sinaga sesuai itu tonggor raja nabudari songon parpiak ni ulos tui boto nami masih ada na dua nai kamu ma mengaturron tu pinoper ni amanami om masih ada tu bapa nami namar hamarang ki masih ada Tampar itu ni batu-batu geleng nami om. Gabe jal horas raja ni hula-hula. Kami pegeleng muna rodo nang si bainon nami sosadia tung hola marsoba dari 10 pasal perusahaan sima jujung rodo hami marsoba tu ado pamuna salhuna hula-hula nami sidok boti mahami pargeleng muna. Hita hasuton siap. Marbari asa rohami manoba hula-hula lai.
Nunga sikok be. Jadi songoni ma di hamuna rajani hula-hula nami. Tung songoni pe soba nami mardopok kamu. Dang naholit manang natoi sematami yang mamu tuamata na martua de bata. Asa tiur pasarian nami asaboi udeng kasianon. Pasaton nami mardopok kamu saluhu na rajani hula-hula nami. Sidok boti mahami sian bona hasuton. Mau lihat ya mak. Hatai nung sadabi hatta. Amang namalo nami. Tinahuin namuel tuo binatu panuhatan. Bayi makudang studio, las dapat matu hasatan.